150 boh KK inoe gampông tanyoe. 10 ribèe sapo talakèe pèng peureuleueh, bak rumoh jih 10 ribèe, bak rumoh ureueng jih 10 ribèe, bèk leubeh, 10 ribèe mantong, 10 ribèe sapo. Meunyoe tujoh leubeh, alhamdulillah. Tapi taciduek rapat sigoe bupak, 10 ribèe tiep buleuen. Keu soe taneuk jok pèng sapat-sapat nyan? Keu aneuk yatim nyang na lam gampông, keu ureueng gasien nyang beutôi-beutôi hana lé ureueng tulông. Gobnyan aneuk geuh hana lé. Tinggai sidroe lam gampông. Keuluwarga geuh pih hana mampu. 10 ribèe takali 150, jai teungku pèng. Meureumpok pèng 1 juta singoh. Meunyoe aneuk yatim 10 droe, na pèng teungku 150 ribèe sapo tiep buleuen dari tanyoe masyarakat. Breueh, meunyoe tajok breueh siarè sapo. Saboh rumoh siarè, saboh rumoh siarè. Na breueh 150 arè. Sama dengan di awak nyoe juga na breueh kadang meunyoe hana tajok keu aneuk yatim mandum. Tajok keu aneuk yatim meuseue 10 kilo sapo. Man nyang leubeh nyan ho tamè biak. Breueh tok tabagi tatimang sama rata kepada kaum duafa, kepada ureueng gasien, ureueng tuha nyang na lam gampông, nyang gobnyan hana breueh lé rumoh, hana breueh rumoh, hana ngon geumagun, bèk sampai roh geujak cok pèng taun nyang wét-wét lam gampông. Hai piôh-piôh awak nyan tu. Awak meukat nuraka tok. Awak nyan meukat droe tukang bloe. Pèng simpan pinjam nyan nuraka di intat rumoh. Geujaweueb lé ureueng. Man meunyoe pèng nyan pèng hareuem, pèng nuraka biak, pèng syeuruga pat? Nyang paih ngon mi tapok babah. Meunyoe nyan pèng hareuem, nyang haleue pat? Nyang haleue nan teupat, nyan keuh nyang kupeugah tanyoe. Kon kujak ilanya droeneuh ilôn, kon kujak bri peurintah keu droeneuh hana peureulèe. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Peurintah Allah, bèk kapeubiyeu syahara ma syahara yah teuh ilôn lam nuraka. Bèk kanonton gob tamong nuraka ipeubuet desya. Tôp pintoe nuraka keu gob, ngat tutôp pintoe nuraka droe. Jangan biarkan keluarga susah mengambil uang haram. Tanyoe masyarakat yang memang juga ureueng susah. Tameusapat sabe-sabe susah. Tameuripèe-ripèe pèng 10 ribèe sapo. Tameujôk-jôk breueh meudua-dua boh reugam sapo. Insya Allah, lam gampông nyoe bebas daripada pèng riba. Na ayat Quran tu. Malam nyoe geutanyoe nyoe ka tatamong dalam buleuen Rajab ka padum malam. Di hadapan geutanyoe akan ada peristiwa besar dalam sejarah. Tepat pada 27 Rajab, Allah Taala neuangkat Nabi Muhammad, neupeureumpok bermunajah langsung dengan Allah. Watèe Nabi neukheun, Allah neuyue hapus bak Nabi Muhammad beserta sahabat atas nama kezaliman ataupun kejahatan-kejahatan. Tawoe inoe Muhammad, hancurkan semua kebatilan. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Neubeudôh Nabi neutreun inan, hana trép lé nyan geubeurangkat u Madinah, geupeusapat ureueng, gata peudeueng geupeugöt prang. Na kesimpulan dalam Islam nyoe. Makanya, nyoe tidak peugah lagèe meunoe ka na nyang dalam keu soe kupeugah. Aneuk bia-bia lôn pike ya kok. Nyoe keuchik tanggong jaweueb. Tuha peuet, tuha lapan, duek rapat. Bèk gadôh buet-buet pèng gob kirém terus tentu. Takana pèng gampông peugöt, göt peugöt aneuk lueng nyang kenyang buet. Nyoe kan bukon keu keuchik, memang meunan keujadian. Nang tukang keuchik hana geupeugöt meunoe, hana geupeugöt meudéh. Lôn juga masyarakat, lôn juga ureueng gampông. Watèe tajak ikot rapat, ureueng dalam nanggroe Aceh nyoe, ureueng han tem teurimong antri. Mandum peugah droe meukarat. Padahai mandum gampông na pèng dalam gampông nyang jeuet geupeudap rumoh-rumoh ureueng gasien. Lam gampông na rumoh 15 boh, pèng nyang jeuet geupakè untuk rehab rumoh lhèe boh, nyan hana soe preh. Man 15 beurumoh gobnyan phon. Na geuchik peugöt uroe nyan lé keuchik awai. Ma-ma geuchik na. Ipeugah boh ipeugöt ma rumoh nyan keuchik nyan syara ma jih. Imeulasah aju ikheun lé ureueng. Keuneuk lheueh buet meunyo lagèe nyan, teungku ureueng han siap. Geupeugöt-göt tapi keunong fitnah dan lain sebagainya. Nyoe membuktikan yang bahwa tanyoe masyarakat uroe nyoe sudah benar-benar tidak ada lagi kesabaran dan tak tahu lagi, tak mau tahu dengan keputusan Allah. Kon galak-galak ureueng seubeutôi jih. Nyoe ata nyoe teungku karena minimnya pendidikan dalam masyarakat, baik inong dan agam. Nyoe ke depan, melalui dengan pengajian malam nyoe, lôn hai lôn peuselesai masalah ureueng droeneuh. Dan bèk ilèe lôn peugah masalah ureueng droeneuh peuselesai, masalah droe lé lôn hana selesai. Cuma nyoe taduek tamusyawarah, tamupakat, taci peugah-peugah kadang ék lahé manfaat. Seulama mantong tatém, insya Allah Taala, Allah geubri jalan keuluar. Nyang bèk tameudawa, tameupaké sabe keudroe-droe. Han seuleusoe nanggroe nyoe ngon gadoh tameudawa, Teungku. Han göt nanggroe nyoe gadoh-gadoh tanyoe, gadoh tapeugah po jéh salah, po jéh hana beutôi, nyoe hana bèrèh, jéh hana bèrèh. Akhé ka nyang bak geutanyoe. Han teupeu peugah cit. Kon lheueh buet ka beutôi lagèe Teungku Kasim ka ubat peugah haba na. Politik ureueng Aceh lagèe ureueng meukilah boh. Droe kubiré aku cit. Ya kan, geupeugah biet-biet geuh. Ureueng, pakon Teungku meunurot droeneuh hana selesai-selesai masalah Aceh. Aneh na, kiban cara maju Aceh. Carông gob hai patéh, carông bangai droe hai teupeue. Nyang keu nyan ureueng Aceh, na ureueng carông, hai patéh. Jih bangai, ka peurunoe, hai patéh droe bangai. Ureueng thèe geupeugah, politik ureueng Aceh, lagèe politik ureueng meukilah boh. Ureueng meukilah boh krèh. Na ureueng meukilah boh krèh geuh. Geujeuet uroe, han tajeuet thon. Tajak bak ureueng uroe geuh, Teungku Kasim. Na peugah lé Teungku Kasim ka ubat. Tajeuet uroe, ibeudôh ureueng uroe, ijeuet uroe. Lé ureueng meukilah geujeuet thon. Geujeuet thon lé ureueng meukilah, han jeuet uroe. Han puléh. Man pakiban cara tapeulaku, maka teuka toe-toe deungon pemilu-pemilu lagèe nyoe. Bèk tapike lé geutanyoe bah pemilu nyoe hana lam Quran. Bah pemilu hana dalam hadis Nabi. Lahé Nabi Muhammad menetralkan semua masalah supaya selamat dalam kehidupan di dunia bagi semua penduduk dunia dan khusus kepada ureueng beriman dan ureueng Islam akan ada keselamatan bonus hingga bak uroe kiamat glah bak apui neuraka. Lahé Nabi Muhammad neujak atô kebenaran kebajikan nyang paleng göt. Contoh teungku dalam Al-Quran. Ha. Nyoe meunyoe teukeudi tatanyong na ureueng tanyong, "Hai, ék jeuet ilèe meunoe, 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 meunoe. Nyoe teutangieng hana meusaoh lé. Ha, nyoe mandum ka pakajang politik, ka pulan, ka pulen. Lôn hana peugah-peugah keulompok meunoe, hana peugah-peugah keulompok meudéh. Sabab tanyoe berbicara di Aceh, berarti keulompok Aceh lah, ureueng Aceh. Atas nama segenap masyarakat Aceh. Ingat, wahai saudara meutuah, tanyoe ureueng Aceh mayoritas 99 persen masyarakat Aceh. Ureueng meuiman, umat Nabi Muhammad, hamba Allah, ureueng percaya na kiamat, mantong tapatéh na syurga, na neraka, walaupun kita tidak cukup amal dan masih banyak dosa. Antara laén Allah Taala neupeugah lam Quran, nyoe tapeuturi droe-droe teuh. Soe lé geutanyoe nyoe? Umat Nabi Muhammad nyoe soe? Meunyoe tapeugah keuturonan Nabi Adam, nyan ka jeulaih. Meunyoe keuturonan Nabi Adam, berarti tugas geutanyoe khalifah. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Penduduk dunia, penduduk bumi yang daripada golongan manusia adalah makhluk yang menjaga kedaulatan, kemaslahatan isi bumi seulamat mantong na tanyoe dalam dunia nyoe. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Nyoe karab itamong masa barô, keubah teungku masa awai. Nyang bèk geutanyoe gadoh tameuupat lam gampông. Duek bak keudè kupi nyoe peugah keu awak keudè kupi jih. Duek bak keudè kupi jih peugah keu keudè kupi laén lom. Geutanyoe watèe uroe gadoh tunyok-tunyok salah gob, salah droe tahantom tamaku. Bèk lé meunan nu. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Setiap masalah pasti ada jalan keluarnya. Nyang bèk geutanyoe terlena, sabe-sabe geutanyoe dalam keterputusasaan dengan cara yang lama yang tak terselesaikan. Coba percayakan kepada orang generasi yang ada pada masanya. Bèk neupeusaleh ureueng, bèk neupeudaleh ureueng awai. Meunyoe droeneuh neupeugah uroe nyoe kan, peue taikot pemilu, kan sama di lagèe-lagèe thot tu. Nyang ka beudôh teuh ikot pemilu, sigohlom pemilu dumpeue nyoe. Oh, watèe ka lheueh pemilu, ka lheueh meunang, ka lagèe biasa cit. Bèk syah meutuah. Sabab nyang jak kali nyoe kadang kon ureueng awai. Andai kata ureueng awai mantong geujak, gohlom teuntèe mereka itu mendapatkan masalah yang sama. Karena setiap dalam dunia nyoe, perjalanan dunia akan ada masa yang berbeda yang geujok lé Allah. Meuseue contoh nyang laén lom, gampông nyoe Teungku, nyang jeuet keu keuchik lawét nyoe, nyan kon keuchik jameun Teungku, kon keuchik peugöt gampông, kon keuchik masa na gampông. Dalam kawan bunoe na aneuk yatim, na aneuk yatim agam na padum-padum droe. Meunyoe aneuk yatim nyan inoe i gampông nyoe, dan i gampông tanyoe bunoe na aneuk yatim. Nyang dang-dang bunoe keu inoe, nyan aneuk gampông nyoe. Oleh nyan na aneuk-aneuk muda tanggong. Mereka itu masih muda memang, mereka masih kanak-kanak memang. Uroe nyoe awak nyoe memang hana idong tau. Tapi 30 thon kemudian, nyang tukang surak-surak bunoe, semoga jih bèk jeuet keu ureueng peukaco rapat até rayeuk di teungoh. Nyoe kai peukaco cara tanyoe nyan. Sehingga pih tajak lé lé siat. Ukeue singoh awak nyoe akan menjadi pemimpin. Lam kawan nyan na nyang jeuet keu keuchik. Lam kawan bunoe na teungku imum, na tuha peuet, na tuha lapan, na ketua pemuda inan. Pajan 30 thon ukeue watèe ka meuninggai keuchik lawét nyoe. Cit lawét nyoe hana trép lé umu. Hai ureueng ka tuha-tuha, teumasok lôn. Pane jeuet udép ureueng-ureueng thot. Meugantoe masa, maka meugantoe peumaén. Nyang jeulaih, sigohlom kiamat, ureueng akan meutuka dalam donya nyoe. Donya nyoe pakriban jeuet, kiban hi ureueng nyang tinggai bak watèe nyan. Makanya Nabi neupeugah, "Allimu auladakum," bermakna, "Addibu auladakum." Didik, ajari anakmu, didik masa depanmu, didik generasimu menjadi orang yang bekerja untuk kemaslahatan dunia dan agama pada masa yang akan datang. Sabab göt donya nyoe ngon göt agama, reuloh agama, reuloh donya. Ka man céléng malam nyoe biya ho damé. Nyoe malam nyoe lôn mupakat, lôn roh. Lôn eunteuk watèe ka lheueh geubileung seudeukah nyang geucok bak ureueng droeneuh. Neujok mak baju-baju sapo malam Jumat malam nyoe. Neuniet nyan wakaf bersama ataupun sedekah bersama kepada mak dan ayah dan keluarga. Semoga beugeubri rahmat keu geutanyoe lé Allah, beugeupeuampon dosa, beugeupeuampon dosa ureueng chik dan dosa geutanyoe. Céléng malam nyoe, duek nyang meurumpok, tameudoa beu le meuteumé, akan tawakafkan untuk pembangunan, pembelian marmar ataupun keramik tempat sembahyang di masjid kecamatan, yaitu Masjid Syuhada. Malam nyoe lôn dang ikeue, lôn jeuet keu panitia pembebasan keramik masjid kecamatan tian. Nyang hana jok, na péng sajan hana tem jok, ya Allah neupeugadôh péng nyan. Nyang le-le péng geujok diet, kriet, ya Allah neupeupapa keudéh ureueng nyan. Nyang keunoe kiban hi, meukiban rasa, meunyoe udép geutit. Beujai meurumpok péng malam nyoe. Ilôn malam nyoe kubloe cit, ilôn keuneuk wakaf keu ayah lôn. Ayah lôn ka meuninggai, ka geuwoe bak Allah. Ubé na péng, ubé mampu lôn, lôn bloe malam nyoe. Ha, sabab gohlom teuntèe pih lôn, lôn rumpok meuseudeukah ka dua ukeue. Nyoe malam nyoe ka meurumpok lôn ngon panitia. Ha, ngon Teungku Junaidi ataupun biasa tanyoe hôi Teungku Abadi. Ha, ilôn maté sama langa lôn hôi gobnyan Teungku Abadi. Ha. Nyang nan droe geuh bak jih Teungku Junaidi, beliau adalah termasuk panitia pembebasan marmar masjid kecamatan. Nyan masjid kebanggaan ureueng Batèe. Nyoe teungoh geupasang granit. Padub hineung Abiya, ka lheueh pasang-pasang harga 800 ribèe. Sineuk, tabloe sineuk, ka lheueh na sumen-sumen inan, ka na anoe, ka na ongkoh pasang. Abéh péng untuk sineuk, lheueh pasang langsong jeuet seumayang deungon harga 800 ribèe rupiah. Seumoga malam nyoe geumeurumpok lah, hana le-le ngku. Lheueh geupeugah lé 300 neuk treuk nyang gohlom glah péng. Meunyoe tabloe inoe i gampông nyoe, meunyoe 150 boh kakak sineuk rupoh. 150 neuk treuk lah. Yakin ku hana. Hana goblok. Nah, tapi dia tak fikir, tak fikir ke boleh dengan bengong. Nah, semoga malam nyoe ka han lheueh beuna lam 5 menit. Nah, dari tanyoe masyarakat ramé-ramé neujak bang sampai trok keudéh u luwa, beuna bak masyarakat meulimong nyoe paléng kureueng, eunteuk kadang ilôn ék lôn tamah. Ha. Lôn peungon tantang ureuëng droen, ilôn jipeureulée pahala cit. Ha, lôn hadiah pahala nyan keu mak lôn, keu ayah lôn, keu gurée-gurée lôn. Ha, jadi malam nyoe seudeukah nyan hana laku, hana tapuwoe keu rumoh aneuk yatim nyang teungoh tapeugöt lagée nyoe. Padum boh ka rumoh Bayeue Mbu nyan, Abi, ya? Leubeh kureueng 115 boh. Nyang ka tapeugöt, nyang ka lheueh tajok aneuk kunci, 115 boh rumoh. Nyoe nyang teungoh tapeugöt lagée nyoe ka dalam masa bloe-bloe barang, na di Aceh Utara. Meutham, reuncana na saboh, na tameudoa bék na halangan sapeue, di Keurukoh na saboh, óh lheueh nyan di Peureulak, óh lheueh nyan di Bireuen na saboh, di Pidie na dua boh. Péng ka na, nyoe teungoh lôn hu-hu céléng ku. Padum saboh rumoh nyan, Abi, ya? Biasa meuhai that daerah 67 juta. Sabab hana saban harga. Tergantung pat tabloe barang. Meunyoe tabloe barang, meunyoe gampông nyang jiôh ngon kota, nyan kadang leubeh meuhai bacut. Ongkoh angkot barang keudéh lam gampông, kadang leubeh meuhai 1 juta, kadang leubeh meuhai 2 juta. Nyan rumoh Bayeue Mbu nyan beutôi-beutôi rumoh nyang geupeugöt lé umat Nabi Muhammad, nyang geumeuseudeukah keupada umat Nabi Muhammad. Kamoe Bayeue Mbu hanya pengarah dan yang bekerja di lapangan. Kamoe sabe mengucap terima kasih kepada hamba Allah yang göt-göt akhlak, yang masih punya hati nurani, yang masih ingin berbagi dengan sesama hamba Allah yang na dalam dunia. Ka tariwang bak thon. Tanyoe nyoe, nyoe tanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Islam. Nyoe bah nyang teungoh tapeugah tanyoe. Nyoe na harapan, kan? Setiap toe-toe deungon pemilu tanyoe sabe na harapan baru. Watée takalon gamba-gamba nyang ka geupeuduek-peuduek bak jalan sebagai alat peraga, dari mana teuh ureuëng pat gampông, caleg daripada partai mana saja, yang jelas dia itu warga negara. Secara negara ka geukira sah gobnyan geucalonkan diri, tetapi semuanya hak hati nurani untuk memilih itu pada geutanyoe rakyat. Geutanyoe jeuet takalon, hai meunyoe inoe gampông nyoe goh hana tapeugah. Ha, ilôn lôn pike, Walid Aminuddin kan inoe gampông nyan. Bunoe lôn deungoe bak Abati. Ha, teumasok Walid Aminuddin, inoe gampông, Abati Wahab ataupun Abati Samalanga, gobnyan inoe juga gampông. Meunyoe keu Abati, meunyoe keu Walid nyan hana tapeugah. Cit ka inoe lahé, ureuëng droe leubeh göt turi. Nyoe nyang tapeugah geutanyoe bak pemilu. Siapa yang berhak geutanyoe piléh? Nyang ata nyan mandum ureuëng nyang tawakili lé geutanyoe untuk berbicara demi kepentingan agama lé lam Islam. Sabab meunyoe hana bèrèh agama, han bèrèh donya nyoe. Meunyoe hana bèrèh agama, aturan agama, artinya ureuëng geutem amalkan agama, beurangkaban hebat tapeugöt donya nyoe han göt. Karena göt donya bak göt agama. Artinya berjalannya aturan agama yang sewajarnya, yang mampu tanyoe jalankan, maka sebegitulah kesempurnaan agamamu, itulah gambaran kesempurnaan tentang duniamu. Nah, ci kalon beugét-gét. Mandum nyan umat Nabi Muhammad. Lôn hana cocok nyang peuke, nyang meudawa. Bèk bang ka beda tim sèk, seolah-olah tanyoe ka beda agama. Watèe ka beda-beda partai nyang tanyoe dukung, lagèe-lagèe hi teungoh tamuprang ngon awak Israel. Sang-sang, ureuëng nyan ka kon lé ureuëng nyang na sajan geutanyoe. Kiban Nabi peugah, ini bertanda politik yang sedang kita jalankan sekarang adalah politik yang di dalamnya banyak permusuhan. Gohlom sapeue-sapeue ka tampake, bagaimana ke depan? Hancurlah ini negeri. Dan apa yang akan dirasakan oleh rakyat? Tentu saja kesengsaraan yang akan terasa. Bukan salah kita, bukan salah mereka, tapi kita salah semuanya. Kenapa tidak menjunjung tinggi aturan nyang ka lheueh geupeuna lé Allah Taala? Yang pertama, piléh pemimpin, pemimpin nyan tanyoe ureuëng Islam. Geuyue piléh beu ureuëng Islam. Ureuëng Islam ka mandum Islam. Di antara banyak-banyak ureuëng Islam, Na ureuëng nyang memang ata nyan leubeh cocok untuk menjalankan. Man na geupeugah Abi Abah politik lam kitab, meunyoe teukeudi neutanyong bak lôn, lôn jaweueb na sabab lôn ureuëng dayah. Bak kitab teuh Abi geupeugah, mandum kitab na geupeugah. Tapi nyang panyang dan bertanggung jawab di ateueh nyang neupeugah nyan neutanggong jaweueb donya akhirat. Meunyoe lôn peugah kadang hana patéh, sabab lôn aneuk manyak lahé baroesa. Ileumèe lôn juga sangat terbatas. Adakah kita berani melawan keputusan ataupun tulisan? Beranikah kita menghapus ataupun menyalahkan tulisan nyang ka lheueh geutuléh lé Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin? Hana mandum dayah na beuet kitab Ihya nyan. Meunyoe bak dayah lôn sigohlom beuet. Kitab Ihya nyan kon kitab ubit, kitab raya. Bak dayah lôn gohlom mulai beuet kitab nyan. Barô Minhajut Thalibin beuet. Kitab Imam Al-Ghazali, meunyoe i dayah rayeuk nyang beuet dewan guru. Meunyoe i dayah Kuta Krueng, nyan nyang beuet dewan guru, nyang seumeubeuet droe na Abu. Meunyoe hana Abu, neuseumeubeuet lé Abiya Kuta Krueng. Abiya Anwar. Meunyoe di Mudi, meunyoe teukeudi na Abu, Abu seumeubeuet. Meunyoe teukeudi hana Abu di Mudi, nyang baca kitab Ihya, 'oh watèe beungoh ataupun seupôt, Abi Zahrul, aneuk Abu. Nyan nyang beuet dewan guru. Bak jilid sa. Bak jilid, apa bukan bak jilid lhèe. Kitab Ihya Ulumuddin peuet boh jilid. Meunyoe cetakan, nyang kon cetakan baru-baru lé nyoe. Peuet boh jilid. Bak jilid lhèe, jelas Imam Al-Ghazali membicarakan tentang kedaulatan, kedamaian, ketenangan, karena tujuan udép dalam dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Udép lam dunia beuna pangkai tawoe bak uroe kiamat. Pangkai nyan geutanyoe rumpok inoe dalam dunia. Syeuruga bak uroe kiamat. Tapi asoe nyang na dalam syeuruga, tukarannya meusti tamé inoe dalam dunia. Syeuruga ka lheueh geupeugöt lé Allah, aneuk gunci syeuruga geukeubah inoe lam dunia. Artinya, semua amal kebaikan yang tanyoe lakukan itu merupakan bahan rakitan yang akan menjadi kunci untuk membuka syurga nanti pada hari kiamat.